Say penge. Say I love tita. Say I love tita. Say I love papa. I love tita. Say I love tita. Naglupa sa'yo, Day. Hindi Say I ka love tita muna. Say I love tita na. Say I love tita. Say I love tita. Ay, ito na. Kamatuon na siya. Ang dami namang gusto nito. Say I love tita. Say I love tita kasi I love papa. I love papa. I love tita. Say penge, please. Penge, please. Say I love tita. I love tita. Bakit na lang? I love you. Ngayon ka lang. I love you. Ayaw mo yun na I love tita. Okay. Hindi maandig ang tita, no? Say I love mama. Love, Mami. I love mommy. Say I love mommy. Landay. Kulang ko yun. Say I love tita. At tita. I love tita. At tita. I love tita. Ay, hindi na. Nagalit. Amo na namin hindi. Oy, masyado ka nung madaming betchin sa katawan, ha? Kaya ang dami mong saltik, eh. Say betchin. Ay, oday, nakulang ko yun. Ang sabi niya. I love you. Love you. Love you. Ay, nag-hug na. No, never please. Ang takaw nga. Hindi mabetsi. Meow. Day, ang sama niya tumingin. Card-eye. Ang taray-taray na itsura niya, no? Mm. Kung mayari ng kamay ko, End ko na to, ah. Open. Yun, nag-unboxing na siya. Happy birthday, Piera! Wow! What is that? Shampoo at baby wipes. Wow! Next! Kuha pa. Next na, next! Uy, kuha pa. Next! Ito pa. Wow! Your favorite, chocolate! Pa. Chocolate! Cow, yes, chocolate. Oh, next. Next muna. No, next muna. Next. Here. Ay, akin pala yan. Next. Akin pala yun. No, here muna, here. Get muna here, dali. Ayun niya. Buksan mo muna. No, Piera, wait kasi. Ito muna. Open mo na, open. Open mo yan. Open na. Wow! Ano ba yan? Hindi regalo ko. Hirap na ba regaluhan nito? Ako na lang magpiplex ng regalo ko. Ito, guys. Damit ni Piera. Yan. Tsaka, short. Lumabas pa ako kanina, di ba? Next. Magkano nga? Tinatanong ko eh. Next. Tinatanong ko nga kasi si Mama. Andun si Mama kausap.
Pajama. Huling-huli kayo sa video ang iingay nyo. Pajama. Next. Sando at pajama. Yay! Dahil kailangan na po ni Pera ng bagong damit, guys. Malapit na po birthday niya. Bilhin niya na rin po siya. At o kaya mag-send po kayo ng budget. Thank you! Happy birthday, Pera! Thank you po! Apiero! Si Ella, tita! I love! Hi, Pera! Josepa, oh, sama ka? Josepa. Hi, Pera! Say woohoo, Pera! Woohoo! Say hi! Say hi! Hi! Hi, fans! Hi, kiss, hi, kiss! Hore! Sarado pa ata. Patay. Sarado, kuya. Iikot. Pangit. Ang pangit ng timing. What? Yeah. Pera, oh. Chocolate. Say I love you muna. Say I love you. Say I love you. Say I love you muna. Say I love you. Ayoko. Say I love you muna. Say I love you. Say I love you. I love Papa. Say I love you. Say I love you muna. Ayoko, Pera. Kiss muna, kiss. Ah, say I love you. I love you! Sige, bibigyan na kita. Harap ka dun. Say thank you. Thank you! Dahil patamahan mo naman sa ring kahit isa lang. Pansin ko po kayo. Tumama na siya. Lakas-lakas mo naman. Pansin ko po. I-aim mo dun sa square. Ayoko na. Sige. Pera, sino yan? Sabi mo, hi, baby. Hi, baby. Ano? Sabi mo, hi, baby. Mag-hi ka, Pera. Hi, baby. Sabi mo muna, hi, baby. Ba't kanina nag-hi, baby ka dyan kay Utoy, ha? Alo, boyfriend niya yan. Makahila siya. Ay, sus. Ay, naku, may jowa na po, ating bebe girl. Malandutay na batutay. Hindi na ako pinapansin pag may jowa na siya. Ganyan yan siya.
Tabi daw sila, dyan daw kayo uupo. Upuan nyo daw yan.